Bonswar, en lot bilten, ozordi Zedi le 16 Novanm, byenveni e nou konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze en pti pe plis ki 103 milyon roupi pour Departman Zafer Etranzer. Zot in osi aprouv en sonm anviron 771 milyon roupi pour Lazans Swen Lasante pour lannen prosenn, me pa'n aprouv pour Departman Prizon. Dan en seremoni Perseverance, Prezidan Danny Faure ti ouver Lopital Lafanmir Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. En swasantenn etidyan Liniversite Sesel i ganny zot degre ek masters ozordi. E aletranze, sitiasyon pa ankor kler Zimbabwe, e larme Zimbabweyen i ankor pe dir ki pa'n fer koudeta, menm si SADC ek Linyon Afriken pe dir ki en koudeta. Nou konmans nouvel an detay aprezan. Lopital Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Perseverance in ouver ofisyelman ozordi e se Prezidan Larepiblik, Prezidan Danny Faure, ki ti devwal plak komemorativ e koup riban pour ouver sa lopital lafanmir ofisyelman. Sa ti pandan en seremoni kot sa lopital apremidi. Sa seremoni pour louvertir sa lopital lafanmir ti osi asiste par Speaker Lasanble Nasyonal, Prezidan Lakour Dapel, plizyer minis, manm Lasanble Nasyonal, plizyer o zofisye gouvernman, osi byen ki o zofisye Minister Lasante e Chargé d'Affaires Lemira Arab Ini, parmi lezot envite distenge. Dan son diskour pour sa lokazyon, Minis Lasante, Msye Jean-Paul Adam, ti fer resorti ki sa proze pour lopital lafanmir i form parti lenvestisman gouvernman dan en pli o nivo ki posib dan sekter lasante. I dir ki sa i an term kalite lenfrastriktir, osi an term leksperyans pasyan. Nou annan en fasilite o nivo koumsa dan en landrwa parey Perseverance, akoz sa i form par nou lentansyon pour kontinyen desantraliz swen kot i posib. Gradyelman e osi an liny avek nou plan redevlopman, avek nou plan devlopman resours imen, nou pou ofer plis servis dan sa lopital e plis prosedir. Konsep sa lopital i osi envit nou pour nou reflesir lo rol lafanmir dan lasante. Akoz i kler dan nou Konstitisyon ki lasante i pa zis en labsans maladi, i en lepanouisman fizik. Avan ki lopital Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan ti ouver ofisyelman, ti annan en moman lapriyer e benediksyon par Levek James Wong e pret parwas Perseverance, Per Louison. Apre sa, Prezidan Larepiblik ti devwal plak komemorativ e koup riban pour ofisyelman ouver sa lopital, swivi par en vizit anndan. Lopital Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, en lopital pour lafanmir ki baze Perseverance, pe an se moman ganny servi pour abrit bann pasyan Female Medical Ward. Sa i akoz an se moman pe annan renovasyon lo sa ward Lopital Sesel. La in apepre over 2 semenn ki nou la. Lo komansman, letan nou'n move, ti annan bann pti issues, parey loksizenn, lalimyer, menm zenerater apre ki ti annan en power cut. Me tousala in montre nou ki mannyer nou pou regle pour nou kapab fonksyonn byen. La prezan, tou keksoz i an mars. Osi nou ti annan, nou'n move avek nurse ki ti, en nursing staff, avek bann healthcare assistants ki ti dan Female Medical isi. Me menm pour bann dokter osi, nou'n split zot. Nou annan 24 er, nou annan en junior doctor avek en spesyalis la. Kan ki zot ekspekte ki medical block i fini ganny renove pour sa premye pasyan sorti la? Ki nou plan pour male avek female medical wards renovation, i pour nou fer li an faz. Nou konmans avek female medical. Sa lopital i en donasyon en lavaler 80 milyon roupi par Fondasyon Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan e gouvernman Sesel li in kontribye 9 milyon roupi pour prepar landrwa e lezot depans ki asosye avek. United Arab Emirates, as well as His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Crown Prince of Abu Dhabi, Deputy Supreme Commander of UAE Armed Forces. The hospital will provide medical care for women and children, as it's equipped with the latest, highest quality today in the world, come true. Thank you. How will the Sheikh Foundation help Seychelles in maintaining the hospital in terms of specialists and maybe to repair equipment? I think they have sort of agreement with the Ministry of Health here in Seychelles, which Apard ganny servi pour abrit Female Medical Ward, dan 3 semenn sa lopital pou konmans osi servi konman en outpatient clinic ki pou ofer bann servis pour madanm e zanfan, tel ki family planning e konsilte parmi lezot. Dokter Danny Louange i dir ki sa lopital pa pou ofer servis dokter parey lezot bann klinik i ofer, alors in demann avek dimoun Perseverance e Anse Etoile pour kontinyen al kot casualty Lopital Sesel e Sant Lasante Rivière Anglaise pour zot vwar dokter. Annou get aprezan bann devlopman ki'n arive dan Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze en pti pe plis ki 103 milyon roupi pour Departman Zafer Etranzer. Sa i en nouvo bidze ki ti pe ganny propoze pour sa departman apre ki gouvernman, atraver Minister Finans, ti pran desizyon pour koup bidze orizinal sa departman par en pti pe plis ki 1.2 milyon roupi. Nou ava rapel ki dan sesyon Lasanble Lendi, bann manm pa ti pran en vot lo bidze sa departman. Sa i apre ki zot pa ti pe ganny larepons pour serten kestyon ki zot ti pe demande lo trwa size prensipal ki enkli detay lo bidze pour pos anbasader bann madanm ek zanfan e osi demisyon en ventenn travayer sa departman pli boner sa lannen. Pour son retour devan Lasanble Nasyonal apremidi, Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Manmzel Michelle Murray, ti akonpannyen par Sekreter pour Zafer Etranzer dan Departman Zafer Etranzer, Msye Claude Morel, ki ti pe osi ofer bann leksplikasyon. Sa delegasyon ti'n vin devan Lasanble pour donn bann manm plis leklersisman lo trwa pwen prensipal ki bann manm Lasanble ti pe demande. Premye ti konsern anviron en ventenn travayer sa departman ki bann MNA ti'n dir ti'n demisyonnen pli boner sa lannen. Anbasader Claude Morel ti dir ki an respe pour sa bann ansyen travayer, i pa dan en pozisyon pour devwal lenformasyon lo zot ka an piblik e ki Lasanble i kapab ganny sa bann lenformasyon atraver bann komite apropriye. Bann staff ki'n deside kit nou lorganizasyon, in kite par zot prop volonte, an nam e an konsyans. Se zot responsabilite e zot desizyon. Departman Zafer Etranzer i pa dan en pozisyon pour anpes okenn dimoun ki dan son lanplwa pour pa swiv en lot parkour profesyonnel. Egalman, nou departman i osi pa dan en pozisyon pour toler okenn aksyon ki pa profesyonnel, ki pe afekte negativman moral lezot staff ki'n fer swa pour zot reste e travay. Dapre konpran, i annan deza anndan la, bann staff ki'n reste la, ki dissatisfy. E pour mwan demann avek anbasader, kwa ki pe ganny fer pour fer sir ki bann staff ki'n reste deryer, konmsi zot satisfe, e zot pe travay dan en lanvironnman ki satisfezan? Pas atraver en restriktirasyon, e byensir, letan ou pe met en pe lord, pandan staff kekfwa ki abitye avek serten mindset, serten kiltir, byensir, letan ou pe esey sanz sa, ou pou ganny rezistans. Me selman, feedback ki nou pe gannyen avek staff, zot in kontan ki annan larout ki'n trase, byensir in pran nou en pe letan, i annan azisteman ki'n ganny fer. Me selman parey mon'n eksplik nouvo striktir Foreign Affairs, bidze ki nou pe demande i koresponn avek sa bann egzizans nouvo restriktirasyon Foreign Affairs, e nou pe travay comme il faut. Lo size detay bidze pour anbasader bann madanm ek zanfan ki bann manm Lasanble ti demann plis lenformasyon lo la dan sesyon Lendi, Sekreter Prensipal, Manmzel Murray, ti eksplike ki sa sekretarya i annan kat pos ki enkli anbasader li menm, en drayver, resepsyonis avek en sekreter. I ti dir ki bidze sa sekretarya i anviron 1.9 milyon. Lot kestyon an se ki konsern Msye Jerry Morin. Demann pour Msye Jerry Morin pour vin trade attaché nou o komisarya Lonn ti ganny fer par former chair of SCCI an Out 2016. En demann ti ganny adrese a Minister Zafer Etranzer e kopye avek Minister Finans. Swivan sa demann ki ti ganny fer, laprouvasyon ti donnen pour sa pos ganny kree konman trade attaché e ki Msye Morin i okip sa pos. Dernyen fwa mon rapel ou ti dir pour dir ti annan en lord ki ti ganny donnen pour sa paspor diplomatik, me kekfwa ti a bon ozordi ou dir nou, si bon ou annan lenformasyon, mon mazinen ou annan, parski ou'n al rode, pour ou dir nou lekel ki ti donn lord pour ki Msye Morin i ganny en paspor diplomatik, annefe. Vi ki Msye Morin, pour li okip sa pos trade attaché, i ti bezwen konplet serten formalite administrativ, parey okenn dimoun ki bezwen okip en pos dan lanbasad. e i ti ganny enformen par bann otorite Britanik, pour li ganny sa pos, i bezwen en paspor diplomatik. Msye Morin ti kominik sa lenformasyon avek Foreign Affairs, e an se moman, se te former Foreign Secretary, Foreign Affairs, ki ti donn sa rekomandasyon pozitiv ki Msye Morin i ganny son paspor diplomatik. Mon pe regard sa size avek en pe konsern, akoz sa i konsern Departman Foreign Affairs, ki li ki vizaz nou pei aletranze, e nou pe menm vwar kot i annan bann ansyen anbasader ki pe menm poste lo rezo sosyal, diferan komanter ki pe ganny fer lo rezo sosyal, e pour mwan, mon konsernen ki sa i kapab annan en lenpak kelkonk lo nou vizaz aletranze. Alors, mon ti a kontan demann Departman Foreign Affairs, si dan sa bann sanzman ki zot pe fer, eski zot in konsilte avek bann anbasader ki bann dimoun ki pou ganny afekte? Parey mon'n eksplike byen an detay, package ki en anbasader pe gannyen, apre ki Leta in fini pey tou, absoliman tou, ki mon'n enimere, zot pe anmas zot apepre, an mwayenn, mon pe koz ou, mon pa anvi nonm non personn, me selman an mwayenn, 86 000 roupi. So, sa i zis disposable income ki vin dan zot pos pour zot pey serten keksoz de baz, par egzanp, zot manze. So, i difisil pour mwan war si i annan vreman en sitiasyon kot zot pa annan okenn soufrans finansyerman. Alafen deba, bann manm ti vot an faver sa nouvo bidze pour Departman Zafer Etranzer, ki en sonm en pti pe plis ki 103 milyon roupi. En lot devlopman dan sesyon Lasanble, manm in aprouv bidze Lazans Swen Lasante pour lannen 2018. E sa i en sonm anviron 771 milyon roupi. Menm si zot in aprouv sa bidze, manm Lasanble in dir ki i annan plizyer landrwa kot Lazans Swen Lasante i kapab redwir lakantite larzan ki i depanse lo en baz toulezour. Parmi i depans ki i fer pour fourni sekirite kot bann fasilite lasante, manze pour pasyan e osi donn servis emodyaliz, fer maintenance transpor. E ou annan 4.5 milyon roupi dan en lannen pour depanse pour maintenance. I vin pour sak transpor ki ou annan, ou annan en bidze 173 000 roupi pour fer maintenance. Be sa ou kapab aste en pti loto nef. E pour mwan, ler mon pe get li an gro, napa valer pour larzan. Napa valer pour larzan dan transpor, napa valer pour larzan dan hemodialysis, i de fwa ki i devret ete. Napa valer pour larzan dan sekirite. E sa bann gro item sa, dan healthcare agency. E mwan mon krwar i annan scope pour zot redwir sa konsiderableman, hemodialysis par 25 milyon omwen, i devret desann. Maintenance i devret desann par omwen lanmwatye, ou ganny 2 milyon lanmenm. 25 milyon dan hemodialysis, i devret desann. Mon pa pe dir fer mwens hemodialysis mwan. Mon pa pe fer okenn keksoz ki pou sizer nou donn mwens tretman ek nou pasyan. Mon pe dir sa bann pri ki zot pe ganny sarze, i tro o, ki manze i kapab tir omwen ankor 4 milyon ladan fasilman, parski mon pa vwar zistifikasyon. Ki mannyer ou kapab pe depans 200 roupi par zour pour en pasyan manze, kan ou pe order in bulk? Ou pe order manze pour 350 dimoun toulezour. E mwan, konman en endividi, mon aste manze pli bon marse ki zot. An se ki konsern bidze pour manze, nou konpran konsern ki'n vin met devan, me mon krwar tou dimoun i konsyan pour dir ou pa kapab aste en takeaway e zis donn avek en dimoun dan lopital. I en lot standar, i en standar ki bezwen ganny enplimante dan en lakwizin a en serten nivo, e ki osi bezwen ganny transporte dan bann kondisyon konvenab, sorti kot sa lakwizin kot i ganny fer ziska kot lopital. Alor mon pa pe dir ou konmsi ki napa posibilite fer saving, petet i annan. E nou pe kas sa kontra an bann diferan lots pour fer sa tender, e nou ava vwar. Kote konsern transpor, nou pli gran konsern se lefikasite sa bann transpor, me nou pe fer serten, i annan nouvo lanbilans, par egzanp, ki nou pe gannyen dan nouvo bidze, e sa pou ed nou en kantite, i pou tir en pe presyon lo serten sa bann pli vye transpor, e letan ou annan mwens presyon lo vye transpor, ou depans mwens lo maintenance. Definitivman nou pe depans tro bokou dan maintenance ozordi. An se ki konsern sa kestyon dyaliz, Onorab Afif in dir ki i en standar 100 dolar, me mon krwar pa si sa i korek, Mr Speaker. Akoz pour dyaliz, i annan plizyer kalite dyaliz ou kapab fer. Dan bann pei normalman ki pe ofer dyaliz pour 100 dolar, se akoz zot pe reservi bann menm consumables. E sa i pa an liny avek sa standar ki nou nou'n etabli isi Sesel. Bann zofisye lotorite prizon i ekspekte retourn dan Lasanble avan finisyon bann deliberasyon lo bidze, sa i apre ki Lasanble pa'n aprouv zot bidze. 11 manm ti vot an faver e 14 kont. Liniversite Sesel i prodwi en lot group sitwayen ki pou ede dan devlopman pei. En swasantenn etidyan sa liniversite in ganny zot degre ek masters ozordi, apre ki zot in konplet zot letid avek sikse. Sa seremoni graduation ti fer dan auditorium Liniversite Sesel Anse Royale. Bann paran, manm fanmir pros, ansenyan e bann responsab sa liniversite ti la pour partaz lazwa sa lakonplisman. Seremoni ti osi asiste par Sanselye Younicet, ansyen Prezidan James Michel, Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Msye Joel Morgan, reprezantan bann diferan partener Younicet e lezot envite. Dan sa 64 etidyan ki'n graduate, ti annan 46 ki'n konplet zot letid nivo degre ki zot in swiv pandan sa dernyen 3 an. Bann kour dan ki sa bann etidyan in ganny zot degre i lasyans dan konpyoter ek sistenm lenformasyon, lasyans sosyal dan travay sosyal, letid lalwa, lasyans dan lekonomi ek finans, lasyans dan ladministrasyon biznes, swa avek ladministrasyon dan resours imen, biznes enternasyonal oubyen avek marketing. 15 zot in ganny zot master dan ladministrasyon piblik, e sa ti en kour 2 an. Lamazorite i bann dimoun ki deza dan lanplwa e zot fer zot bann kour lo baz part-time. E trwa in ganny diplonm dan kontabilite. Dan son diskour kot sa seremoni, Vis Sanselye Younicet, Profeser Dennis Hardy, ti dir ki Younicet i annan en rol enportan pour zwe dan devlopman lekonomi pei. It's always been a priority to help in the transfer of the economy into a knowledge economy and to provide the skills to enable that. So we look round today at our graduates, and I think we can all celebrate the fact that our graduates have acquired a whole range of skills that will enable them to make a contribution to the nation. I ti osi dir ki Younicet pe kontinyen grandi e fer ki i kontinyen ganny sa respe piblik konman en lenstitisyon respektab. We will go from strength to strength. We want to become not just a knowledge hub in the Indian Ocean, but the knowledge hub. I think we've made a start, but how can we do this? Well, we've prepared a strategic plan. One aspect, a very immediate change that's going to take place, is that one of our three faculties, the Guy Morel Institute, is going to branch out on its own, and it will become, from the 1st of January, an independent body. Now, this will enable the Guy Morel Institute to focus more sharply on its original mission to concentrate on its professional training, to be the national centre for professional training, just as the university will now concentrate on its degree programs and research. Ti annan pri pour meyer etidyan dan sak sa bann kour e konman rekonpans zot in ganny en labours avek gouvernman pour fer nivo master. E ti osi annan pri pour meyer etidyan zeneral lo nivo degre, sa ti al pour Gibran Rizvi dan lasyans konpyoter ek sistenm lenformasyon, in sorti avek en first class honour. E nivo master, se Doreen Zelia ki'n ganny sa pri, i en direkter egzekitif kot Lazans Prevansyon Labi Drog ek Lalkol. I demann en kantite determinasyon, ou bezwen reste focus, ou bezwen konnen ki ou anvi pour ou kapab kontinyen lo sa semen. Sakrifis in vin an term leve granmaten, fer leson, study, e menm nou'n fer sa, mon'n fer sa part-time. I demann en kantite lo kote lakour, travay, ou bezwen balans tousala. So, it's quite a difficult journey, but ozordi mon fyer ki mon'n kapab fer li. It's all about public sector. E osi nou bezwen fer sir ki public service delivery i o standar. E nou'n ganny osi bann tools e bann best practices ki nou kapab servi dan public service pour add value to the service as well. Marie-Andrée Sally, ki'n osi ganny son master, in ganny pri pour etidyan dan sa kategori ki'n fer pli gran zefor. I pe travay konman manager resours imen UNICE. I pa'n vreman fasil akoz master's program li menm, it's very demanding, e ki defwa ou bezwen sakrifye bokou personal life ou family life pour ou kapab achieve. So, mon pe ekspekte servi mon skills pour mon kapab sort of devlop, ed bann staff devlop zot pour sort of build a learning and development culture at the University of Seychelles, kot mwan osi mon kapab partaz sa ki mon'n aprann avek travayer dan Liniversite Sesel. E Kit Mondon li, in ganny meyer etidyan dan son kour, sa i lasyans dan lekonomi ek finans. Apre 3 an travay dir, mon krwar i pa'n zanmen fasil, se mon vreman proud ozordi. Mon byen kontan ki mon fanmir ti la avek mwan. E petet ki ou pe mazin al fer aprezan ki ou'n ganny ou degre? En degre i zis en pa dan ledikasyon, mon krwar i osi egalman bon ki ou travay lo professional career. Parey la mon pe al devlop mwan dan mon career dan investment operations. E kot sa seremoni ti osi annan trwa personnaz dan sosyete ki'n ganny rekonnet pour kontribisyon ki zot in fer e ki'n tous lavi bokou dimoun. Sa i Msye Vijay Patel, Msye Behram e Msye Basil Soundy. E dan en lot prezantasyon, sa fwa si Lenstiti Guy Morel. Latitid dan travay i enn bann konponan ki Lenstiti Guy Morel pou enkli dan zot kour. Sa i direksyon ki sa lenstiti pe pran letan i separe legalman avek Liniversite Sesel an Zanvye. Dwayen sa lenstitisyon ti dir sa pandan seremoni pour donn bann etidyan diplonm ki ti fer yer apremidi. Lenstiti Guy Morel i ekspekte separe legalman avek Liniversite Sesel an Zanvye 2018. Avek plizyer bann pozisyon dan pei ki ganny okipe par bann travayer etranze, dwayen sa lenstitisyon in dir ki zot pou kontinyen donn formasyon bann Seselwa pour zot kapab tranzisyon dan sa bann pozisyon. Me Madanm Sheila Moidine in osi dir ki i annan en nesesite pour azout en konponan lo latitid dan travay. En bon pe sa ki nou apel ledikasyon formel in ganny donnen. Nou annan nou nasyon ki mon krwar zot annan enough skills, zot annan enough knowledge, me often, pa tou, i pa en mazorite, me nou annan en group dimoun ki petet i bezwen en pe sa ki nou apel sa behavioral change, sa ki nou apel latitid dan travay. So, nou le regard tou nou bann course for the coming year, e nou le entrodwir sa konponan behavioral change, ki then, letan en etidyan i graduate from the Guy Morel Institute, nou pe antisipe ki i ava annan sa bagaz ki fer li vin en productive citizen. Desizyon pour separ sa de lenstitisyon in ganny dekrir konman en tranzisyon normal pour en lenstitisyon pour li kapab devlope. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Profeser Dennis Hardy, ti dir sa pandan son ladres dan seremoni donn diplonm bann etidyan Lenstiti Guy Morel. Laplipar sa senkantenn etidyan i sorti dan sekter piblik e i annan ki ti lo kour a mitan. Sa bann kour 3 an in enkli bann kour ladministrasyon dan diferan size, parey resours imen, lofis, an zeneral e lezot. Parmi sa bann etidyan ki'n ganny zot diplonm, byensir ti annan bann ki ti'n fer pli byen. Sandra Laurence i ganny pri pour meyer etidyan dan kour General Management. Pour mwan, Business Research Method ti nouvo. So, lo kote ler ou pe fer son bann step ki ou bezwen fer critical analysis, sa ti en pti pe nouvo pour mwan akoz, konnen mannyer nou'n grandi, nou pa ti kestyonn keksoz byen byen. So, sa pour mwan ti en pti pe nouvo e ti pran en pti gin letan pour mwan kapab abitye avek. Lo son kote, Jeva Confiance in ganny pri pour meyer etidyan dan kour Human Resource Management. Nou'n study ansanm, nou'n ed kanmarad, nou'n anmenn kanmarad pour nou kapab, nou tou reisi graduate. Tou sa ki nou'n fer, nou'n fer li ansanm. Nou pa'n kit personn deryer. E en moman kot mon'n kapab grandi avek en pti group dimoun, konn kanmarad, anmenmtan etidye. Sa senkantenn etidyan ti pran zot diplonm dan prezans Sanselye Liniversite Sesel, ansyen Prezidan James Michel, Vis Sanselye Dennis Hardy, bann manm fakilte e zot fanmir e zanmi. Sa i dezyenm seremoni ki ti fer kot auditorium Liniversite Anse Royale. Son bomaten, en group ti resevwar zot sertifika. An tou, plis ki en 150 etidyan ti ganny zot sertifika ek diplonm yer. Lakonpannyen CCCL in dir zot pa pe vann eksplozif avek bann kontrakter ki kas ros akoz difikilte zot gannyen pour enporte epi vann sa bann eksplozif. Zot osi dir ki pa rantab pour zot. CCCL ti pe donn son reaksyon apre ki kontrakter ki kas ros in dir ki sa lakonpannyen pe nepli vann zot leksplozif. Lakonpannyen konstriksyon CCCL i dir ki ti abitye fer vini de kalite eksplozif. Enn 60 milimet ki servi dan son bann travay pour kas ros, pour fer bann materyo konstriksyon tel ki makadanm, e lot 30 milimet ki ti pe vann avek bann kontrakter ki kas ros. Me i annan anviron 3 an ki in deside pour aret enport eksplozif ki ti pe vann avek kontrakter ki kas ros, akoz bann difikilte ki zot gannyen pour enport eksplozif e osi pour vann. Premyerman, nou bezwen demann approval avek Commissioner of Police. Nou bezwen demann import permit, anvoy sa bann dokiman ateste and so on. OK? E lo kote supplier osi, i annan en kantite prosedir lo zot kote ki zot bezwen fer. Actually, la, nou ganny en delayed shipment. OK? Nou shipment in ganny delay almost 2 months now. E keksoz i an deor nou kontrol. Akoz zot in fer certain changes lo zot kote regarding export approval, ki nou pa pe kapab fer nanryen. E si nou consignment i delay further, nou operation pou ganny afekte. Akoz nou pou run out of explosive. En lot keksoz ankor, se i difisil pour nou predict sales of explosive. Akoz sa nou end up avek explosive ki expire. Akoz explosive osi annan shelf life. OK, so letan i expire, nou pa kapab servi. I melt e nou bezwen destroy. Letan nou destroy explosive, lakonpannyen ki perdi. Ou konpran? So, basically, i annan osi storage. Ou bezwen fer sir ou annan proper storage, ki safe, ki secure, security on site, qualified manpower pour handle explosive. E konmela i pa fasil pour ou ganny dimoun ki kalifye, ki pou kapab handle sa prodwi. Madanm Gappy in fer resorti ki napa okenn lotorite ki pe met restriksyon, me se zot menm ki'n aret vann akoz sa bann difikilte ki zot in pas ladan. O size konsern ki kontrakter ti eksprimen konmkwa ki bann lezot lakonpannyen konstriksyon pe kas ros, CCCL in dir ki eksplozif dan zot stok, zot pe servi dan zot de karyer, Mahé ek Praslin. Nou pa pe fourni okenn kontrakter, okenn lakonpannyen konstriksyon avek eksplozif. Eksplozif ki nou pe import i zis pour nou quarry use. OK? E osi, mon ti a kontan fer resorti akoz yer mon tann en blaster in dir dan interview ki i annan eksplozif ki zot in peye ki zot pa pe kapab ganny akse avek. OK? Mon ti a kontan dir zot vini, vin devan, vin apros nou, akoz nou deza refund blaster eksplozif ki zot in deza aste. Vini, nou ava process zot refund, larzan ki zot in pey sa bann eksplozif ki lo zot account. E kontrakter kas ros ki nou ti koz avek yer pe demande ki zot fer vini zot prop eksplozif. Si zot deside pa vann nou, I mean CCCL avek UCPS, ki nou, nou ganny loportinite pour nou fer vini nou leksplozif, pour nou kapab. Akoz nou license i permet nou fer vini leksplozif. Sa bann kontrakter demande ki sa problenm i ganny rezoud o pli vit posib pour zot kapab konmans travay e ede dan devlopman pei. Ozordi, Lazournen Enternasyonal Latolerans, e pour mark sa lokazyon, bomaten, Prezidan Danny Faure in vizit bann lenstitisyon relizye. Sa i dan kad bann vizit ki Prezidan pe fer dan bann diferan lorganizasyon ki'n konmanse semenn pase. Bomaten lo sa vizit, i ti ganny akonpannyen par Sekreter Prensipal dan biro Vis Prezidan, Msye Alain Volcere, avek bann o zofisye sorti State House. Batiman Lasosyasyon Temwen Jehovah ki sitiye Mont Fleuri ti premye landrwa ki Prezidan Danny Faure ek son delegasyon ti vizite. Msye Franck Dutry ki portparol sa lasosyasyon ki ti donn Prezidan en tour kot i ti vwar bann diferan travay ki sa lasosyasyon pe fer. Prezidan Faure in dir ki a lokazyon Lazournen Latolerans, i pe vizit bann diferan lenstitisyon relizye kot i pe demann sa bann lenstitisyon pour ed gouvernman re-enkilke trwa valer enportan dan popilasyon ki enkli lanmour. I annan trwa keksoz ki mon ti a kontan ki zot donn mwan en gran koudmen ozordi dan lasosyete. Respe. Nou bezwen travay dir pour fer sir ki nou bann sitwayen i annan sa valer respe. Dezyenm keksoz mon ti a kontan, se konpasyon. Prezidan ti apre vizit moske Bouffon Lane, kot la osi i ti pas son mesaz ek Msye Iman Youssouf ki responsab sa moske. Prezidan ti osi vizit moske ki sitye anvil, kot laba i ti zwenn ek Komite Egzekitif avek Prezidan Sosyete Islam Sesel, Msye Ibrahim Afif. Every bit of Islam, every teaching of Islam is about peace and love for your neighbor, et cetera, et cetera. So this is something, and we would like to assure you that in Seychelles, you are not going to find us terrorizing anybody, and we are not going to be, no terrorist organization will come into Seychelles. As far as we are concerned, it will not be, you know, our doing. Legliz Pentecost Riverside ti lot landrwa ki Prezidan ti vizite, e se Paster Eddie Payet ki ti akey Prezidan ansanm avek bann lezot manm, kot Prezidan ti ganny en prezantasyon bann diferan progranm ki sa legliz i fer, e enn parmi ti bann progranm reabilitasyon pour bann dimoun ki depan lo drog. Kot legliz Sen Paul, se Larsevek James Wong ek lezot manm sa legliz ki ti akey Prezidan, kot Larsevek Wong ti lir en verse dan Labib ki annan pour fer ek sa trwa valer. You must forgive one another just as the Lord has forgiven you. Answit, Prezidan ek son delegasyon ti al kot Sant Baha'i Bel Air, kot i ti rankontre bann manm Lasanble Spirityel Nasyonal Baha'i Sesel, ki son tyermenn i Msye Antonio Kopal. Nou anvi koz en pti pe an koneksyon avek progranm ledikasyon moral pour zanfan e zenn, ki nou annan bon progranm. Ler mon dir bon progranm, parski letan ou'n isi, ou bay Centenary, ou'n war ki progranm ki Baha'i annan atraver lemonn antye. Kot Legliz Advantis Sen Lwi, se Prezidan Misyon Advantis Sesel, Paster Ellsworth Baxon, akonpannyen par bann lezot paster ek travayer ki ti akey Prezidan, e Paster Baxon in dir ki Legliz Advantis pou siport gouvernman pour enkilke sa trwa valer dan popilasyon. Sa ti lafason ki Prezidan Faure ti ganny akeyir kot Tanp Endou anvil. Dernyen landrwa ki Prezidan ti vizite ti Domus ek Katedral Imakile Konsepsyon. Laba i ti zwenn bann diferan travayer sa de letablisman, enkli bann lezot lasosyasyon ki afilye ek sa legliz. Levek Denis Vieux ek Per David Alcindor in dir ki sa trwa valer ki gouvernman i oule promouvwar lannen prosenn, i enn ki tou Seselwa i deza annan, me devret ganny entansifye. Alor, sa trwa valer, lanmour, respe e konpasyon, se bann valer fondamantal sorti kristyanis sa, sorti ki Legliz Katolik, ki Legliz Katolik in promouvwar depi komansman son prezans isi dan Sesel depi byen, byen, byen lontan. Mon krwar nou, nou annan en bon rol pour nou zwe, e tou bann legliz osi, mon krwar, i annan en rol pour nou zwe, pour nou enkilke sa bann valer dan nou dimoun. Labank Mondyal pe konmans elabor en partenarya travay avek Sesel pour sa prosen 5 an. Konman parti sa prosesis, Direkter pei pour rezyon Lafrik, Msye Mark Landel, ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure State House apremidi. Sa delegasyon trwa dimoun sorti Labank Mondyal pou rankontre bann reprezantan minister, lantrepriz prive, sosyete sivil, osi byen ki diferan sekter. Zot pou get bann lezot landrwa defi, osi byen ki loportinite kot Labank Mondyal i kapab donn Sesel lasistans. Msye Landel in diskit plizyer domenn lasistans pandan son rankont avek Prezidan Faure, tel ki lekonomi ble, tourizm, proteksyon sosyal e ledikasyon. I think the blue economy is a key area that we're offering assistance in, as well as increased engagement in how to improve the take, if you will, the returns in the tourism sector in terms of both employment, but also the impact on private sector development. We talked quite a bit about social protection and education, how to ensure that youth are given the opportunity to also participate in the expansion of the economy. We looked at other issues in terms of banking and other public expenditure issues, so that we try to focus on four or five areas in any given year, But that set of areas evolves over the course of what would be a 5-year period for the strategy. Vwala, se tou ki nou ti annan pour bilten ozordi. Pa manke pour zwenn nou demen, menm ler.